Mi nomber ta Charles Huntington, Safety Officer aki na Aruba Airport Authority NV. E siman tabata encera hopi airport stakeholders na nos, including aerolineanan, pero tambe ground handlers di Swissport y Genair. Tin hasta hendenan di nos mes cu duna un evacuation plan. Nos tambe tabata tin ANSA, Air Navigation Services Aruba, cu ta nos air traffic controllers nan, cu tambe bin duna un sesion. Nos tambe tabata tin nos brandweernan di airport a bin duna un presentacion di con nan ta prepara pa si un accident mester pasa riba aeropuerto. Y nos tambe tabata tin hende di fueling company. E siman tambe tabata include un construction site visit di nos terminal nobo cu nos ta construyendo. Y nos ta clausura e siman cu tambe FOD walk. FOD ta Foreign Object Debris, cu ta obhetonan cu no ta pertenece riba rampa. Nos ta haci e sesion aki tur aña pa refresh mente, pa sigura cu all the procedures are followed, pa trece mas conocimento di safety. Ta hopi importante. Nos ta looking forward pa Safety Week di siguiente aña, paso atrobe na Aruba Airport Authority. Safety semper ta number 1.